Makkija, Rompa, Daji, ia Chijolo songdonggiparangni palo, ia Chokpotna dal·begipa jumangko nike, 2023-na anga re·chakataha. Batanggimin 2016-o anga ia politics-o anga ja·napchengaha. NPP-o anga join ka·aha, uni ja·mano 2018-na anga ticket-ko galaha. Indiba NPP angna ticket-ko on·jaha. Da·sio ada aganangjok. Uni ja·manoba 2019 anga da·o Dr. Mukul Mangni napanggipa TMC party-o okkrio maiko cha·ja, ka·onango maiko dakja ingipa gita anga A·chik a·songo MP chakatna ine anga TMC-o ticket ra·aha. Angboning nikmanbono donga, chinga Rikman Hotel-o chinga iarangko chanchiemingna, iarangko chinga A·chik a·song gimik gita re·chakata. Uno mitingo Dr. Conrad K. Sangma angna phone ka·emingna, na·a da·an pako ia 2019-o angni nogipa Agatha Sangmana chakna man·genma ine angko sing·anigimin. Anggita chonbegipa mandeko songadamni ia Bibragrio, ia nalsao atchigipade, iakon hal game, indake janggi tanggipa. Uko Chief Minister angko okamemingna mol·molanigimin. Anga nang·ni mol·molanigimin anga knachake kamko ka·gen ine ka·aha, aro Agatha K. Sangma 2019-o cheaniko man·aha. Uni ja·mano anga indaken dongengachim. Bakrime kamko ka·e anga dongengachim, uno mitingo an·chingni dilgiparang Rakkam Sangmamang aro Chief Minister-mang angko okameming MDC ticket-na silkina taribo intaiaha. Angboning Jeswel Ch. Marak baksa chinga Shillongchi anga. Nang·na green signal ine agana. Uni ja·mano angaba tariaha, field-rangko tarijok, wenjok, kon·jok, indaken sachip jongchip pile anga kamko ka·aha. Uni ja·mano February-ni 5, 2021-o agantaiaha. Na·a dal·gipako ra·genma, chongipako ra·gen? Intaiaha angko. 2021-ni February-ni 5 tariko. 5 tariko angni gisik ra·engara angni manitangko 4 tariko bia ka·a. Uni salsagipao re·baa Rakkamang angni nokona. Uni ja·mano angade cha·ode cha·a, dal·gipakon cha·gen, plastic gnangan ine angaba aganaha. Aro uasan ong·ja, angko Chief Minister an·tangan phone ka·emingna, okamatemingna, 2023-na mande dongja, nang·ko plan ka·manaha. Uni gimin una na·a taribo, iako na·a Sengbak aro Marakna silkiko wate on·bo ine angko aganani gimin, anga 2021-o anga wate on·aha. Indaken mija February ia 2022 ga·dapani ja·mano February, March, April-ona indaken nang·na ticket-ko on·gen ineming pilak kamrangko ka·ataha. Mija September jao mangmang ticket-na jensalo chinga re·aha. Gimikchin chinga re·a, da·si angboning Jeswel aganangjok. Iachiba re·a, uachiba re·a. Helicopter-o bilangna gitikko mangmangba salon rikeming doktope agankuaa. Ia angjong rapian donga sake. Doktope bila, maiba pilot-rangan chingko ina on·pilja. Indiba, oi, ine chinga doktoppilemina agana, gisik ra·pabone, Chokpotko changsa mangmang. Life-o changsa mangmang inemingna aganjok, de ong·aigen. Indiba mija February-ni 3-gipa antio Thomas-mang, Timothy, Marcus-mang tom·eming Circuit House-o. September-o nang·nade ticket on·jaha, Chief Minister iako nang·na aganata, ine. Chinga mande sak 300-mang youth-rangko uno rimanga, saksakoba grongna gita on·jaha. Namen ding·ebaa, angaba grapjok, mikchi ong·jok, maina Chokpotna dal·begipa jumangko niksoanigimin, uako kningatahanigimin, angaba ka·tongbeahane, ka·tongbeaha, anga grapjok. Angni jonggipaba, angni boningtangrangba, Ia ka·giparangba angni mikchirangko nikeming bisongba suk ong·jaha. Rakbaijok, saobade tuna man·jana, nokchi ange ga·timtime ka·onangana, waljatchirangoba. Indakpile chinga suk ong·jaha. Chokpotosan ong·ja. Ia Mon Bangamni rongsinani ma·giparangba angna grape phone ka·ata, na·ade ticket ong·jajoknamo? Bibragrini manderangba angko niksoe grapa. Silkini ma·giparangba angna grape ka·ata. Maiko dakbo? Chingade kraba cha·jok, manba tanba dongjaengjok. Maiko dakbo ine gimikan ka·ata. Chinga chanchiaha. Bang·a dolrang iba bebea. Bang·a dolrang da·sio jekon aganangjok, BJP ong·chong, UDP ong·chong, JDU dal·gipa ong·chong, TMC ong·chong, gimikan re·baa. Gimikni giminan chinga chanchie niaha. Chanchie niaha. Changsni chinga chanchie niaha. Una bateba chinga chanchiaha. Indiba chinga chanchia. Re·baenggipa 2023-o an·ching angni chanchigipa indengipa donga. 2023-o anga MLA ong·na nanga, ong·jaode angni mande. Ine gimik candidate-rangoniko niora, ia angbo ning nikmanmanako nikataha. Anga ia angni challangrang baksa, angni makrikrang baksa, angni guerarang baksa, angni ma·giparang baksa ku·monge nion. Hai, indide dakgen. Chokpotni gimin angaba jak goe nigen, angaba ku·rang goe nigen, ine aganani gimin, da·alo nambatgipa ia cholna cheaniona sokna gita da·alo chakpana ine chinga re·ongkataha. Da·alo ianona jensalo re·baengon manderang bang·en dingchaoani donga. Da·alo chinga beben hajal baterangsan mandeko chinga rimbaha. Mitamrang badiaba conference-na, saoba mahari meeting-na, saoba mi ratengana, chinga Bibragri songoni mangmang mija sak 400 tom·a. Angbo ningba nika. Indiba da·alode chinga Bibragrini sakbonga ma·giparangsan indakesan sokbana gita man·aia. Indiba kamko chinga ka·chongmotenga, Bibrakgrio chinga amaigen, Sandong songba angni jikni songoba chinga amchongmotaigen, iako chinga ku·rachaka. Sane niaibo 2023-o. Ka·ongode, an·chi ding·esa, gisik nangesa chi ka·kim cha·e ka·a. Amani a·songo atchia, anga amani a·songo sinaba kenja, angni atchiram, angni gopram. Ia miksonganiosa da·alo ia Chokpotna anga jakra gita kam ka·na man·jaoba, indiba jakasi gita anga kam ka·na gita da·alo on·kangenga. Jakasi gitade anga kam ka·gen. Leadership is not a position. Nakana, leadership is not a position, but a function ne, nakana. Leadership is not a position, but a function, nakana. Leadership-de dilgipade gadang ong·jana. Kamko ka·na gita chua gadango manderangna niksenge MLA, MDC ua MP ong·esa ong·jana. Indiba leadership-de manderangna namgniko on·na gita kamko ka·gipasa, niksamsogipasa, una an·tangko on·kange kamko ka·gipasa, uasa chong·motgipa dilgipana. An·ching father of the nation, ba jat a·songni pagipa ineming Mahatma Gandhiko an·ching da·aloba mande ra·enga. Mahatma Gandhi changsaba MDC chakatja, MLA chakatja, MP-ba chakatja. Indiba biko father of nation ine mingminga. Bia India a·songni gimin chanchie cholarangko ganpilja. Maina angni A·chik India a·songo cholagri ba·ragri gane dongenggipa manderangan baita bang·a. Uarangko ganatchinatna man·jaskalang angni cholako ganjawa inesa bia chola, bini suit tie-rangko okemingna bia cholarangko gangija, duti mangmangko gane, ba·rako chingkepe, indake India jakgitelanana re·chakatila. Da·alo angaba MLA ong·jaoba, Chokpotni namgnina angaba re·chakatna gita da·alo an·tangko kangkareka. Kangkareka. Beben MLA ong·jawa, indiba Chokpotni namgnina re·chakatna. Anga ia Dareng Chijol anga rasongchan aganjaenga. Angni chasongo ia Dareng Chijolo, Bugi Chijolo saksaba ukil dongja. Anga Talabate nate janggitangoba, matchu rakkisa janggitangoba, bilsi 12 13 anga hal gamoba, anga Shillongchi brangangeming anga poraia. Poraiani ja·mano ukil kamko ka·a, Chokpotni manderangni gimin angaba aganchaka High Court-o jerangko appeal ka·achim uarangni gimin angaba kam ka·a, sak 500, 100-san anga uamangko jail-o napgniko jokata. Aro Chokpotni manderango jerangkon patokko grapengachim uamangko anga sak 100-na baten da·alo bail ra·aha. Bail ra·aha. Da·alode angaba saksa ukil ong·jok aro angni ja·mano da·alo sakbonga sakdok Chokpoto ukilrang atchijok. Angni ja·kukoba saobade ja·rikenga ine anga chanchia. Da·alo ukilrang ong·jok, indiba Chokpoto an·chingo engineer ong·katna nangengkua. Doktorrang saksa sakgni ia Angjong Sekharni bi·sa aro ia Bibragrioba Patianmang inggiparang bisongrangba doktorrangna da·alo seokako man·jok. Angbo ning jasni demechkrangba doktorrang da·o poraina gita angengjok. An·ching tangdobaengjok. Indiba Chokpotni rama jal·ang bilsi 50-oni da·alonaba uan dake dongenga. Chokpotni education an·chingo government high school ge·saba dongja, aided high school-san da·alo dongenga. An·chingo college ingipaba, da·alo community college-ba da·alo bimingna mangmangsan dongenga. An·chingni Chokpot Sipari rama iarangba an·ching wachi kariode bang·baton re·na man·ja gita dolongrang daken bia. An·chingna darangba aganchakgipa dongja. Aganchakgipa dongja. Da·alo an·ching indake ja·man chakenga. Da·alo an·ching doctor, engineer ong·ja, MCS officer-rang dongna nangengjok. IAS-rang dongna nangengjok. Jeko man·a an·tangba skipana gita da·alo re·chakatenga. Chokpotni dedrangrang niksamsoani dongna gita nangengjok. An·chingni Chokpotna ringani chirangko nangengjok. Skango Talabate bilsi 40-na skang Darengona ong·one nata kokko ole ole. Da·oba indaken dakengkua. Uni gimin an·tangni ka·tongo cha·suani donga. Iarangko namatna nanggen. Iarangko ka·na nanggen ine nikon ia angbo ning nikman iako daito ra·e kangchina. Angade jekon da·alo miksongengachim. Anga jak samsa gitade, angade jensalo re·baenga. Daitokoba on·a. Aro knachaknaba nanggen, Chokpotni giminde angade aganaigen, ku·rang guaigen, jak guaigen ine miksongesa angade da·alo re·baa. Da·si aganangjok, GNC party 1946 bilsio Indiako jakgitelani, jakgitel man·ani, man·a skangan ia atchiaha. Anga chanchiachim, ia NPP-sa A·chikrangni party chong·mot ine anga chanchiachim. Indiba mija Foundation Day bilsi 10-niko maniao anga knaaha. NPP-ara Manipuri party-sa. Manipuri party-ko PA Sangmani tangmitingo badia register ka·aha, uko niemingna an·ching hai national level-ona ra·dona ine tariani giminsa iako taridape national level-ona da·o taridapbangaigipa ong·aia. Ideology-ko poraiaibo aro website-rango na·simang search ka·e niaibo. Indiba iako aganengon darangkoba chonnikna gita aganja. Indiba GNC, Garo National Council Conference ine mingachim, jekon 1940 Chet bilsiosa Garo National Council ine Modi K Marak, GHADC-ni chairman ong·chenggiparang aro CEM-rang ong·giparang uamang da·alo iakoba taridilaha. Ia GNC-o A·chikni mikchi donga, A·chikni an·chi donga, A·chikni be·en gisik janggi gimikan donga. A·chik a·songon atchia. Meghalaya-o dal·dalgipa regional party-rang UDP ingipa donga, MDP ingipa donga, KHNAM ingipa donga, PDF ingiparang donga. Indiba A·chik a·songo da·alo regional party ge·saba dongja. Mangmang ia Chokpoto GNC, Garo National Council ingipa an·chingo donga. Uni gimin an·chingni Chokpotko A·chik a·song gimik, A·chik jat gimik mitelna kraa. Da·o na·song sakantin Sir Leobert R Sangmani agananiko na·song sakantin knaaha. Iani kosako na·songara maiko chanchiachim na·song sakantin comments-o comments ka·na gita gualpanabe, an·tangtangni raiko sakantin on·na gita gualpanabe. Una agreba na·a gital mande ong·enchim ong·ode channel-ko subscribe ka·bo, dingtang dingtang update news-rangko man·sona gita like ka·kujagenchim ong·ode like-ba ka·na gita man·gen aro share ka·na gita skenchim ong·ode share-ba ka·na gita man·gen. Una agreba nang·o maiba update news-rang watatna gita skenchim ong·ode screen-o angni WhatsApp number donga. Uanona na·songni update news-rangko maikobarang watatna gita sikenchim ong·ode watatna gita man·gen. Una agreba nang·ni YouTube channel-o maiba problem ong·genchim ong·ode na·song sakantin contact ka·na gitaba man·aigen, jekon na·a tarina gita man·jengachim maiba problem-rang donggenchim ong·ode.